sono qui, ce li ha tuo padre. Eh, sono tutti nel mobile di tuo padre, mi dice la signora. Dov'è la signora? Oh. La maschera ce l'hai? Eia. Solleva le braccia. Eh, no, no, no. Tando, ma. Bene sta andando. E beh, sa prima esperienza, comente est? Eia est bella. Cuntentu? Beh, istraccu. E tando torras a 'inghere? Eia. Eia? E puru ego cando apo 'intu sa prima borta m'at istracau ma m'est piaghiu e apo torrau a 'inghere. So bidende ca as sistemau totu. Como ti so bidende istracu, da. Drommidicche, drommi. Poi jai ti pedo, ti dimando totu cras. Bonanotte.